birds will sing that you are part of everything, dear Prudence. Won't you open up your eyes? Look around, round, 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 round. Look around. Look around. Ve li presento Francesco Chebat e Maxx Furian alla batteria. Dear Prudence, let me see you smile. Grazie, questa canzone era Dear Prudence
e stava nel White Album, il famoso album The Beatles, quel doppio album bianco. Chi è appassionato di Beatles, eccolo là, lo conosce bene. Se volete vi racconto una storia di questa canzone che abbiamo appena fatto. Allora, Dear Prudence, cara Prudenzia. La Prudenzia a cui si fa riferimento è la Prudence Farrow, la sorella di Mia Farrow, quella carina biondina che aveva fatto impazzire Frank Sinatra, scandalo, perché lui era vecchio, lei era giovane, si sono sposati. Questa sorella, Prudence, stava con i Beatles in India, nell'ashram si chiama, dello Yogi Maharishi Mahesh, quello là, quando loro erano andati là per imparare la meditazione. E a quanto pare questa Prudenzia si era chiusa nella capanna e non usciva più. Era una settimana che stava dentro a meditare, e John Lennon, che è sempre stato abbastanza pungente con i suoi commenti, diceva forse voleva arrivare in paradiso prima di tutti gli altri. Fatto sta che il Maharishi andò da George Harrison e John Lennon e chiese a loro di aiutarlo a far uscire sta donna, perché si era preoccupato anche lui. E quindi evidentemente l'hanno chiamata: Dear Prudence, cara Prudenzia, won't you come out to play? Vieni fuori a giocare. E da lì è nata la canzone John Lennon, 1968, White Album. Era ormai un po' il periodo in cui si capiva chi firmava cosa. E quindi adesso, sempre nel 1968, è uscito un singolo, chiara firma Paul McCartney, si chiama Lady Madonna. Madonna, children at your feet wonder how you manage to make ends meet.
Grazie. Grazie. Sì, che cosa c'è adesso? Credo che questo che facciamo adesso è il brano più antico, dal primo album in cui si capiva che i Beatles avevano cominciato a essere qualcosa di più che una specie di boy band, yeah yeah, che faceva impazzire le ragazzine, anzi loro erano stufi di fare impazzire le ragazzine, tant'è vero che a un certo punto smisero di fare concerti, perché non si capiva niente, c'erano solo ste ragazzine che urlavano. E nel 1966 esce Revolver, e quello che facciamo adesso sta nell'album Revolver, ma prima era uscito un 45 giri e questo era il lato B. Di solito nel lato B si mettono pezzi un po' più sgrausi, tipo questo. Eleanor Rigby picks up the rice in a church where a wedding has been. Lives in a dream, waits at the window, wearing the face that she keeps in a jar by the door. Who is it for? All the lonely people. Where do they all come from? All the lonely people. Father Mackenzie, writing the words of a sermon that no one will hear. No one comes near, look at him working, down in his socks in the night when there's nobody there. What does he care? All the lonely people, where do they all come from? All the lonely people, where do they all belong?
died in the church and was buried along with her name. Nobody came, Father Mackenzie, wiping the dirt from his hands as he walks from the grave. No one was saved, all the lonely people. Where do they all come from? All the lonely people. Where do they all belong? Grazie. Qualcuno ha detto, ma perché avete messo questo pezzo dentro nell'album che non lo conosce nessuno? Ma come, sta nell'album bianco, quindi chi se ne intende lo sa. Credo che sia Paul McCartney questo, quasi sicuramente. La canzone si chiama Cry Baby Cry. Cry, baby, cry, make your mother sigh. She's old enough to know better. The king of Marigold was in the kitchen, cooking breakfast for the queen. The queen was in the parlor, playing piano for the children of the king. Make your mother sigh. She's old enough to know better. So cry, baby, cry. The king was in the garden, picking flowers for a friend who came to tea. The queen was in the parlor, painting pictures for the children's holiday. Cry, baby, cry and make your mother sigh. She's old enough to know better. So cry, baby, cry.
table for a seance in the dark, with voices out of nowhere put on specially by the children for a lark. Cry, baby, cry, make your mother sigh. She's old enough to know better, so cry, baby, I make your mother sigh. She's old enough to know better, so cry, baby, and make your mother sigh. She's old enough to know better, so cry, baby, cry. Grazie. Grazie. Una canzone del mio Beatle preferito, non può mancare, che era George Harrison. Io quando facevo le medie c'erano le mie amiche che ritagliavano le foto dei Pooh, io ritagliavo le foto di George Harrison perché mi piaceva, era il più bello, e poi c'aveva questa roba dell'amore, dell'India che ancora adesso quando mi capita che scrollando su Instagram saltano fuori video dove c'è lui che parla, mi viene un brividino, per cui una canzone sua non può mancare. Tra l'altro questa canzone è stata una delle più streamate, così si dice, su Spotify, quindi alla faccia di Paul McCartney. It's been a long, cold, lonely winter. Little darling, it feels like years since it's been clear. Here comes the sun, here comes the sun, and I say it's alright. Little darling, it feels like years since it's been here. Here comes the sun, here comes the sun, and I say it's alright. Here he comes.
returning to their faces. Little darling, it feels like years since it's been here. Here comes the sun, here comes the sun, and I say it's alright. Here comes the sun, do-do-do-do. Here comes the sun, and I say it's alright. It's alright. It's alright. Sun, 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 here he comes. Grazie. Grazie. Adesso cambiamo. È arrivato il momento di Joni Mitchell. Perché la scelta di questi due progetti? Perché quando avevo 12 anni, 13 sentivo i Beatles e quando ne avevo 15 mi è venuta la mania di Joni Mitchell, quindi ho chiuso questi due cerchioni e ringraziamo certo i nostri amici pittori per averci prestato, anzi questo è stato prestato, questo di Amelia, il nostro amico pittore Tita Secchi Villa che ha realizzato questo quadro, e invece l'altro nostro amico pittore che ha fatto questo apposta per i Beatles, che si chiama Guido Boletti. Se li cercate su Instagram ci sono con tutte le loro opere, sono molto interessanti. Ok, quindi cominciamo. Però numero 1 di Joni Mitchell. It takes cheerful resignation, heart and humility. That's all it takes. A cheerful person told me nobody is hard
could they be? And nobody is harder on you than you. Betsy is blue, she says, tell me something good. You know I'd help her out if I only could. Sometimes the light can be so hard to find. At least the moon at the window, thieves left that's behind. They taste it and toss it. They turn it on and off like a vacuum faucet. Sometimes the light can be so hard to find. At least the moon at the window, the thieves left that's behind. Her heart, I know her battles deep in the dark where the spooks of memories rattle. Ghosts of the future and phantoms of the past rattle, rattle, rattle in the spoon and the glass. Love has two faces, hope and despair. And pleasure always turns to fear, I find. At least the moon at the window, the thieves left that's behind. Moon at the window, thieves left that behind. At least that left the moon behind the blind. Moon at the window, thieves left that behind. Moon at the window. Grazie. Grazie. Il bello delle canzoni di Joni Mitchell sono le melodie, che sono particolari, ma anche le armonie sotto, che sono particolari anche perché lei usa la chitarra con le accordature aperte. Non è che le ha inventate lei le accordature aperte, c'erano già. Perché lei usa questa tecnica? Perché quando era piccola ha avuto la poliomielite, e quindi questa mano sinistra le è rimasto un pochino, diciamo, non proprio perfettamente funzionante, e quindi non riusciva a fare tutti gli accordi jazz che le piacevano tanto. Allora ha esplorato questa faccenda dell'accordatura aperta con la chitarra, che permette, semplicemente facendo dei barreo con poche dita, di avere degli accordi molto complessi. E lei ha anche inventato delle accordature aperte, quindi insomma forse se fosse stato un uomo sarebbe diventata più famosa per questo, ma è molto famosa perché è molto carina, era molto carina. E per i testi, perché chiaramente i testi, va bene che una femmina scrive i testi, ci sta, specialmente se sono molto poetici, e
estremamente legati ai momenti, dei piccoli quadri, lei dipinge anche. Tutti i suoi testi sono delle piccole fotografie. Come questo facciamo Barangrill, giusto? Io me la immagino lei che torna da un qualche concerto o da uno dei suoi viaggi in macchina da sola, in mezzo al deserto, si ferma in questo bar and grill e lì comincia a guardare le persone e dice: ma la ragazza che sta al bancone sembra sapere qualcosa, sembra come che tutte queste persone che girano intorno a questo bar and grill sappiano qualcosa di misterioso e di illuminante che lei non sa. E la canzone è molto bella perché ci dipinge una realtà americana di queste, me la immagino io, pianure, posti dove ci sono sti bar abbandonati nel nulla. Bar and grill. Talking about zombies and Singapore slings. No trouble in their faces, not one anxious voice, none of the crazy you get from too much choice. The thumb and the satchel of the rented Rolls Royce. And you think she knows something by the second refill. You think she's enlightened, then she totals your bill. You say, show me the way to Barangrill. They say humble makes pure. You're hoping it's near folly, cause you're headed away for sure. And you just have to laugh, cause it's so crazy. Her mind's on her boyfriend and eggs over easy. And it's just a trick on you, her mirror and your will. So you ask the truck driver on the way to the till, but he's just a slave.
Christmas for you, just like Nat King Cole. And he makes up his own tune, right on the spot about white walls and windshields. This job is gone, and you're gonna get moving and you wanna stay still, but lost in the moment, some longing gets filled and you even forget to ask, hey, where's Barangrill? Grazie. Allora, questo che abbiamo appena fatto era, credo, il suo primo album da For the Roses, Barangrill, e invece 1975, dall'album omonimo, una canzone che parla di un amore strano, racconta di questa donna che si è sposata con uno molto ricco. E lui gli ha costruito una casa in cima alla collina e intorno a questa casa però ha messo del filo spinato. E lei sta in questa meravigliosa reggia, tutta sola, vede le persone che stanno nelle ville, però lei sta lì, le piace così, e Joni Mitchell commenta Lady's Choice, la scelta della signora, The Hissing of Summer Lawns. He put her in a ranch house on a hill. She could see the valley barbecues from a windowsill. See the blue pools in the squinting sun. Hear the hissing of summer lawns. He put up a barbed wire fence to keep out the unknown. On every metal thorn, just a little blood of his own. She patrolled the fence with his to a Latin drum and the hissing of summer lawns. Wonder makes it easy with a joyful mask. Tubes gone darkness, darkness, no color, no contrast.
right onto my chain. There's a black fly buzzing, there's a big wheel turning in his master voice, the hissing of summer lawn. He gave her his darkness to regret and good reasons to quit him. He gave her a room full of Chip and Dale that nobody sits in. Still she stays with a love of some kind, lady's choice, the hissing of summer lawn. Grazie. Grazie. Sì, sì, va benissimo. Lo cerco. Tutto bene? Come stiamo andando? No, intanto viene il chiedo, Un attimo. Ma come non ce l'ho questo pezzo? Eccolo qua. Mi serve la parte. Ce l'ho. 1978 Joni Mitchell pubblica un album che in teoria, secondo il suo entourage, non avrebbe mai dovuto pubblicare, perché molti gliel'hanno sconsigliato. No, non capisci niente di jazz. Poi, la cosa è stata che è successo questo: Charlie Mingus, grande contrabbassista jazz, era malato. Aveva una specie di sclerosi multipla, non so. Beh, insomma, era molto malato. La moglie di Charlie Mingus voleva che lui fosse ricordato non solo come contrabbassista, ma anche come compositore, e cercava qualcuno che scrivesse dei testi per le sue composizioni. E prova uno, prova l'altro, non usciva niente che a Mingus piacesse. E quindi alla fine hanno provato a chiedere a Joni Mitchell. Ovviamente la sua casa discografica non voleva che lei facesse questa collaborazione, perché chiaramente i dischi di jazz non vendono come i dischi di musica pop. Infatti questo è stato uno dei suoi dischi che ha venduto di meno. È un peccato che non abbia continuato su quella strada. Ha scritto questo album che si chiama appunto Mingus, con alcune composizioni di Charles Mingus a cui lei ha messo il testo e alcune composizioni che lei ha scritto apposta per quest'album. Purtroppo Charlie Mingus non ha mai visto l'uscita di quest'album, perché è mancato prima, ma sicuramente lassù con la sua chair in the sky, la sua sedia nel cielo, ha visto quest'album e avrà gradito. La canzone che facciamo adesso è su musica di Charlie Mingus e parole di Joni Mitchell, si chiama Sweet Sucker Dance. E ho bisogno di questo. I almost closed the door, cancelled on everything we opened up for. Tonight the shadows had their say. Their sad notion of the way things really are. Damn these blues, they turned my heart against you. Since I was fool enough to find romance, I'm trying to convince myself this is just a dance with moving measures through love's changing faces, needy and nonchalant, greedy and gracious.
dismissals and grand embraces, like it was only a dance. We are survivors. Some get broken, some get mended, some can't surrender, they're too well defended. Some get lucky, some are blessed, and some pretend this is only a dance. We dancing fools, you and me. Tonight it's a dance of insecurity. It's my solo while you're away. Shadows have the saddest things to say. Love, we can't live without it. Why do we go out and get it just to turn around and doubt it? Like we're scared of care, it's hard to talk about it. Oh, it's only a dance. Tonight the shadows had their say. There's a sucker born a day, I heard them say, born to lose. Am I a sucker to love you too? You're such a sweet love, you're a proud man, you're a treasure. Time passes gracefully, and living can be such a treasure. You make it easy to take it in measures, like it was only a dance. We're dancing fools, you and me. Tonight it's a dance of insecurity. It's my solo while you're away. Shadows have the saddest things to say. We're survivors. Some get broken, some get mended. Some can't surrender, they are too well defended. Some get lucky, some are blessed, and some pretend.
Oh, it's only a day. Grazie. Grazie. Penso che siamo. Ah, hanno suonato per voi. Al basso. La mano sinistra di Francesco Chebat. Al pianoforte la mano destra di Francesco Chebat. Al piede destro Charleston, alla batteria Maxx Furian. Io sono Marta J. Grazie. Se qualcuno vuole portarsi a casa un ricordo è qua, sostenete la musica indipendente, quella vera, non c'è etichette, niente. Concludiamo con un brano di Joni Mitchell che è dal famoso album E gira, quello dove c'è lei che vola sul ghiaccio con i pattini. E gira come gira. La canzone si chiama Black Crow. The highway that's leading me. Now he's driving down to pick up on something shiny. I'm like that black crow flying in a blue sky. I took a ferry to the highway, then I drove to a pontoon plane. I took a plane to a taxi, and a taxi to a train. I've been traveling so long, how am I ever gonna know my home? When I see it again, I'm like that black crow flying in a blue sky. Of love and music, my whole life has been illumination, corruption, and diving, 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 diving down to pick up on every shining thing, just like that black crow flying in a blue sky. Blue sky.
at the morning after being up all night. I looked at my haggard face in the bathroom light. I look out the window and I saw that ragged soul take flight. I feel like a black crow flying in a blue